Aku telah berada di sini, jauh sebelum nafas pertamamu berembus, dan mungkin aku masih akan tetap di sini jauh setelah jejak kakimu yang terakhir memudar dari permukaanku. Dari posisiku yang melayang di tengah hamparan sunyi yang tak bertepi, aku bisa melihatmu. Kamu mungkin merasa tak terlihat di antara miliaran jiwa lainnya, tapi dari sini aku bisa merasakannya. Aku merasakan getaran langkah kecilmu di atas kulitku yang berbatu. Aku merasakan tetesan air matamu yang jatuh di tanahku, menyatu dengan hujan yang kukumpulkan di samudera. Kamu adalah tamu yang amat mungil, namun kamu suka gaduh dalam pikiranmu sendiri. Lihatlah ke bawah, ke arah tanah yang kau pijak. Itu adalah aku. Aku adalah hamparan hijau yang kau lalui. Aku adalah gunung-gunung tinggi yang kau daki dengan nafas tersengal. Dan aku adalah jurang-jurang dalam yang kau takuti. Dibandingkan dengan aku, tubuhmu hanyalah sebutir debu yang tertiup angin. Jika aku adalah sebuah perpustakaan raksasa yang menyimpan sejarah jutaan tahun, maka seluruh hidupmu hanyalah satu paragraf di satu halaman yang sangat tipis dari salah satu koleksi buku yang kumiliki. Namun, kenapa kamu suka sekali memikul beban yang sangat berat di pundak kecilmu itu? Kadang aku melihatmu terjaga di tengah malam, menatap langit-langit kamarmu dengan jantung yang berdegup kencang karena kecemasan. Kamu mengkhawatirkan hari esok, kamu mencemaskan penilaian orang lain, kamu gemetar menghadapi kenyataan yang pahit, lalu merasa dunia akan berakhir. Kamu merasa seolah-olah seluruh keseimbangan alam semesta ini bergantung pada keberhasilanmu dalam satu momen kecil yang kau harapkan itu. Hei, rasakanlah keberadaanku. Dengarkanlah bisikan angin yang menerpa pepohonanku. Ia menyampaikan pesan. Realitas tidak seharusnya membuatmu serapuh itu. Aku telah melihat ribuan peradaban bangkit dengan kesombongan yang luar biasa. Beberapa menganggap bisa menguasai waktu selamanya. Tapi pada akhirnya, mereka pun runtuh dan kembali menjadi debu di pelukanku. Aku telah melihat beberapa raja yang merasa paling berkuasa. Namun pada akhirnya, mereka pun harus beristirahat di bawah tanahku. Jika kekuasaan besar saja bisa salah dan runtuh, apalah arti satu kesalahan kecil yang kau buat hari ini? Kamu seringkali merasa bahwa kegagalanmu adalah bencana kosmik yang luar biasa. Kamu merasa malu karena tidak secepat orang lain, tidak sesukses yang kamu harapkan. Padahal, dari sudut pandangku yang luas, kecepatanmu tidaklah penting. Aku berputar pada porosku yang tenang, tidak peduli seberapa cepat kamu berlari di atas permukaanku. Aku tetap menyediakan oksigen untuk paru-parumu yang lelah, bahkan tanpa pernah bertanya, apakah kamu sudah meraih mimpimu atau belum? Aku bukan hanya sekedar benda mati. Aku adalah saksi dari keajaiban yang diberikan pada aku untuk menjagamu. Aku diciptakan dengan ketelitian yang sangat luar biasa. Jarakku dari matahari, kemiringan sumbu tubuhku, hingga komposisi udaraku, semuanya diatur sedemikian rupa hanya agar kamu bisa duduk di sana dengan tenang, menyesap kopimu. Tapi kenapa kamu malah duduk bersama perasaan khawatir tentang hal-hal yang sebenarnya tidak akan diingat oleh siapapun dalam satu abad ke depan? Tidakkah itu terasa lucu? Seluruh semesta bekerja sama untuk menjagamu tetap hidup. Namun kamu menggunakan hidup itu untuk menyiksa dirimu sendiri dengan pikiran-pikiran yang belum tentu terjadi. Kamu menganggap hidupmu adalah sebuah proyek besar yang harus sempurna. Padahal bagiku, hidupmu hanyalah sebuah kunjungan singkat, sebuah perjalanan wisata yang sangat sebentar. Sadarilah, dulu kamu datang tanpa membawa apapun, dan kamu akan pergi juga tanpa membawa apapun. Satu-satunya yang akan kau bawa hanyalah cerita bagaimana kamu menjalani kehidupan di dunia ini dengan baik, untuk kemudian kau bertanggungjawabkan di hadapan Sang Khalik. Lihatlah samudera-samuderaku, mereka tidak pernah terburu-buru, namun mereka menyelesaikan tugasnya. Lihatlah gunung-gunungku, mereka tetap berdiri teguh meski dihantam badai paling hebat sekalipun. Karena mereka tahu, badai itu hanyalah tamu yang menumpang lewat. Begitu juga dengan kecemasanmu, ia hanyalah awan mendung yang melintas di langit pikiranmu.
Awan akan berlalu dan langit akan kembali biru. Maka lepaskanlah genggamanmu yang terlalu erat pada egomu itu. Berhentilah merasa bahwa kamu harus bisa mengendalikan segalanya, karena tetap saja kamu tidak bisa mengendalikan arah angin. Kamu tidak bisa mengendalikan kapan hujan akan turun, dan kamu tentu tidak bisa mengendalikan apa yang dipikirkan orang lain tentangmu. Mungkin kamu bertanya-tanya, jika keberadaanmu begitu kecil dan waktumu begitu singkat, lalu untuk apa semua ini? Jika segalanya akan memudar, mengapa kamu harus mencoba? Dengarkanlah detak jantungmu. Itu adalah irama paling berharga yang pernah kau dengar di atas kulitku. Kamu tidak diciptakan untuk selalu menjadi yang sempurna. Kamu diciptakan untuk selalu menjadi nyata. Kesalahan terbesar yang sering kulihat dari atas sini adalah ketika manusia lupa bahwa mereka adalah bagian dariku. Kamu merasa terpisah, merasa sendirian dalam perjuanganmu. Padahal kita adalah satu kesatuan dalam simfoni penciptaan ini. Karena yang membuatmu terus bertumbuh berasal dari aktivitasku. Udara yang kau hirup, tanaman yang kau makan, air yang kau minum, dan semua itu menyatu dengan tubuhmu. Maka ketika kamu merasa cemas akan masa depan, ingatlah, masa depan hanyalah sebuah konsep yang belum lahir, karena yang benar-benar ada hanyalah kakimu sedang berpijak pada permukaanku saat ini. Jika kamu sedang gagal, biarlah tangisan kegagalan itu jatuh ke tanahku. Aku akan mengolahnya, menjadikannya pupuk bagi kebijaksanaanmu di masa depan. Bahkan, selama ini aku tidak pernah menertawakan bunga-bunga yang gagal mekar, karena aku tahu, dari bunga-bunga yang berguguran itulah kehidupan baru akan tumbuh. Sungguh tidak ada yang terbuang sia-sia di dunia ini. Bahkan air mata yang tumpah darimu karena kesedihan, semuanya akan kembali ke siklus yang sama. Sebab aku tidak pernah menghakimi kegagalanmu. Dan bayangkan hidupmu seperti sebuah lukisan pasir di pinggir pantaiku. Kamu menggambarnya dengan penuh hati-hati bersama seluruh emosimu. Lalu tiba-tiba ombakku datang dan menghapusnya. Apakah lukisan itu akhirnya menjadi tidak berarti hanya karena ia terhapus? Tentu saja tidak. Tidak sama sekali. Bukankah keindahan yang sesungguhnya terletak pada saat kamu menggambarnya, pada saat kau rasakan jemarimu menyentuh pasir, dan pada saat tawa yang kau lepas karena angin menerpa lembut wajahmu? Maka dari itu, keindahan yang harusnya kau artikan sebuah kesadaran untuk tahu bahwa hasil akhir tidak akan selalu bertahan selamanya, sehingga kamu bisa menikmati prosesnya tanpa beban yang terlalu berat. Berhentilah bersikap seolah-olah kamu sedang menjalani ujian yang akan menentukan nasib kehidupanmu, sebab kamu hanyalah seorang musafir yang sedang singgah. Tugasmu bukan untuk memenangkan segalanya, tapi untuk mencicipi segala yang kamu bisa. Cicipilah rasa syukur saat matahari terbit di ufuk timurku. Rasakan ketenangan saat rembulan menyinari malam-malammu yang sunyi. Jadilah manusia yang baik, bukan karena kamu takut dihakimi, karena kebaikan adalah satu-satunya bahasa yang dipahami oleh seluruh penghuni bumi ini. Cintailah sesama tamu di tanahku. Berikan senyuman pada orang asing yang kau temui di jalananku, karena bisa jadi itu adalah satu-satunya pantulan cahaya yang bisa mereka lihat dari dirimu. Dunia akan terus berputar, musim akan terus berganti, dan anak-anak manusia yang baru akan lahir untuk memulai perjalanan mereka sendiri. Namun, sebelum saat itu tiba, manfaatkanlah sisa adegan filmmu dengan bijak. Tertawalah sampai perutmu sakit atas absurditas hidup ini. Beranilah untuk terlihat bodoh demi mengejar sesuatu yang kau cintai. Menangislah sepuasnya saat beban itu terasa terlalu berat untuk dipikul. Tapi berjanjilah, kau akan bangkit lagi meskipun debu menumpuk di wajahmu. Gagallah dengan anggun dan mulailah lagi dengan berani. Sebab pada akhirnya kecemasanmu tidak akan mengubah satu inci pun dari luasnya samudera ini. Ketakutanmu tidak akan menghentikan turun hujan yang telah ditakdirkan. Semesta ini terlalu agung untuk kau cemaskan, dan hidupmu terlalu indah untuk kau habiskan dengan ketakutan. Bernafaslah, rasakan udara yang kupinjamkan padamu. Tenanglah, kamu aman di sini.
kamu dicintai oleh alam yang menjagamu. Dan jika segalanya dirasa terlalu berat, kau boleh tundukkan kepalamu, sentuh tanahku, dan ingatlah, di atas sebuah batu besar yang melayang di tengah cahaya ini, kamu adalah makhluk kecil yang tugasnya hanyalah berdoa, berusaha, lalu bersyukur. Dan itu sudah lebih dari cukup untuk membuat dirimu menjadi lebih bermakna di dunia ini.